pinih arep sampun napi. Sira malih, sira malih lagi pacang. Sira malih pacang pramabéla ring banyak iratu taler ring jagat. Patut, patut, Ratu, Ratu. Wapan mula duus mau. Wis sing adané tuah i balian batur ring bakal. Lan ida sampun. Patut. Mangké sampun napi duaning mesti sampun ini Cokor Déwa. Mangkana juga anten-anten. Lagi, lagi, ya. Sami sampun semeton, bangun semeton, kepala aja, itu kami. Mangkin sampun wantah Cokor Déwa manten sami. Kantun nyeneng. Pacang pramabéla ring jagat. Oh, nggih, nggih, tuh. Nggih, nggih, nggih. Alon-alon, alon-alon. Wau, kalau satuan celaka. Inggih, inggih, inggih. Wah, ini minyak cerita ini. Wong apa, apa minyak cerita. Wah, semakin canggih kalah. Tuh. Dah. Sing suwun-suwun nglarané madan Darma Weci. Wan surut-surut kita nglaraken angliak anak itu. Itu masih ada madan anak luh ané sing ngranggakan. Ngeliak ya anak sing rapilih. Betul. Oh, mati-mati wong tan putus. Oh, mati ané sing mati ané sing aduh. Kéwala. Kéwala, kena-kena sing ulah. Inggih. Nah, anggota, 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 itu di dalam sindikan ini melakukan angkutin di Balian Batu. Mangkana cukup anten-anten. Yan tan sida kakata mawala sakti pacahan. Nah. Natan cukup. Natan cukup. Wani sampun semetonan sami. Yén sampun mélanin sané mawasta patut, tapi malih panjang ini semeton. Mangkin cukup doang, mangkin. Cincin mah. Iya, tidak. Wapan di bulan tak beri suka. Iya. Nah, nah. Malih kena kesenangan positif. Wadah. Sing ngrungu kapining larang banyak. Tapi kali guna ini. Tuh, mangkin. Taman, tuh, pati tulang, tuh, jadi bareng kuasa, kuasi, sing jadi menahan kengken di banyak. Apa di bulan sakit ke? Ini. Kengken kita hidup bukan menjaga hidup kita. Mantap, ada ini. Tadi pernikahan ini nanti kok dewa mantap ini. Ada apa mangkin? Iya, iya. Iya, iya. Ini kamu nih, bro. Iya, iya. Iya, barakan subakti ini, Ratu. Iya, iya. Ini. Terus? Ini nanti muncul, nanti muncul. Nah, ini, Wah, Nah, ini paman ciri-ciri melenan, pakai konyang, belum, mau, mau konyang, belum. Sampunang, sampunang, Cokor Déwa Surya. Wong awil selas mawikana mati. Kéné ngelih Cokor Déwa. Ida putraning Prabu Mui Cokor Déwa. Sekarang kayuné, tiang lirik, tiang lirik. Nah, tunggu, tiang. Tengah mana tiang ini, kodok. Ini, terus. Iya, keris, bos, prapta, mari Wismandira. Oh, ini saya lén, rumah ni iwan. Pandu, wana usus, limpa, ati, cecaringan. Waduh, aduh, itu. Yén saya raga jelema biasa sing pati ngoyong ilang. Aduh, apa nama? Aduh, batang-batang, aduh, bukan apa, aduh, bos. Tuh, apa, makalu-kalu, itu. Yang mangkin watanan permut, aduh, ngarepin masa, nonton kamu. Iya, itu, di balian batur. Balian batur ini, wow. Menawa kita wis muluh di kedatangan sira, ya, waduh. Nah, minal, cai menawang, menawang, ini teka, iya. Apa aku masuk apa kita? Mapan liu dosa cai balian batur. Oh, mecah ngawin kita gati di kanang, jangan lupa nih. Nah, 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 konyang mati lagi rasa nggak beli, nah, keken kena cai ini. Woi! Itu si balian batur. Nah, yo, yo, balian batur. Ing ulun wus mauruh, kita hang lalakan waji calon. Ida sampun kumpul ikang, bak gelar ini balian batur, balian batur. Aji Calonarang. Benar. Apa yang kita kaji Calonarang? Apa yang kita kaji Calonarang? Coy ngaran lagi. Lagi? Lo ya nabi. Nerang. Nah, itu sampun ikang. Ikang. Apa nana aning bongkolmu? Panugrahan yang. Ya, Belawi. Nanging yén kita anglarakan aji Calonarang, ing ulun juga wus nuruh di kedatuan. Apa pagelaran ini Calonarang itu Ratu Purika? Muni. Benar. Nanti rabu-rabu itu ada Ratu Purika. Apa ning ulun belum ada kewisésan. Iya, apa ini? Pantas kalau oh, pantas sih kan pantas. Baru gunung dalam kasih. Oke, diberikan petunjuk dulu. Dulu, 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 gumi tengah, gumi tengah. Gumi satu, gumi satu. Yang bidang, banyanan penuh. Ya, ya. Unus, unus. Yuk, yuk. Unus senjata. Ini. Jubro, jubro, betenangan ini. Bang, unus. Terus. Mas, yang. Tom. Gitu. Ya, kita balian batur. Balian batur ini. Toleh, toleh ya iki pusakan. Beng-bengan matan cai ini, toleh, toleh pusakan. Rai Roro Tungtung Sawiti. Toleh, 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 toleh. Ongkara menika maring Tungtung. Nah, ongkara, ongkara melinggih ini. Menadi apa kita mangkin? Ah, menadi apa, cai? Menadi apa? Nang mana warah-warah itu? Ah, dani dah sampun uning, dani dah benawang. Yang kita datang ke melontan Yamotok. Warah kena sira. Imulon, omancet jiwa permanan. Nah, itu jengkel, bener-bener awak orang. Jeng mati. Jeng ada len, juga banget, juga itu anu sulit, anu merasa. Oh, pada kong dosok orang pati. Apaan? Liu, liu, liu. Yan tan kita polih panglukatan asta pembuku. Tan sida kita malih suka, tan sida kita malih swarga. Ah, sing bang swarga. Neraka apa to, Mas? Loh, dah. Ya. Tatas. Wismanira I Gedé Basu. Loh, ini yo, genggen yo, pulas masih. Nah, Ngaran ci apa? Ini nama lain. Si orto. Oke, oke. Oke. Siap. Oke. Siap. Yo, yo, ci mau candel. Sing tadi mau candel, sudah tadi. Kan dasar kita. Iya. Serem. Sing bani, serem. Kalau bani itu kami. Ini kan bani mesti. Puniki dua orang bani, dua orang dan bani, apalagi dia tuh. Kudewa mati. Bani Kudewa mati pusaka. Balian batu sakti tuh. Tapi koné karuan. Sakti, yo. Yén bagus. Bukan, pemuda di jagat menghina saya. Monjing Sang Hyang Tiga Sakti. Motemuhan sok cupai. Titiang ngiring tumungkul. Ida dané semeton sareng sami para penonton, para lédang. Alon-alon, alon-alon, melinggih, sareng sami sané ring ajeng, pada melinggih. Sesuunan niki medal Ratu. Alon-alon, alon-alon. Wih. Alon-alon, silakan. Woi, woi. Dah. Dah. Nah, nah. Balik, balik tuh, balik tuh, balik tuh. Yén sing kula putra wih, sing ada balik butuh. Wah, kurang, kurang. Woi. Balik tuh, balik tuh. Lawan, ya ada di lawan. Rumah impian batu. Terus, terus, terus tuh. Wah, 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 wah. Balik, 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 balik. Alon-alon, alon-alon. Ini pengajian boleh patut, Bro. Ibadah batur sampun bersemi kayun parwata, parwata sampun. Oh, Déwa, mereka ring wisman mah dari batur. Endang makin ring pertiwi, makin sampun kan. Ah, penonton, ampunang nika ring kénten nggih. Ring palinggih pemohon nika. Sinampura dumun, ampunang nika. Wéh, wéh. Iya, bani teka, undangan main. Héh. Ini, teka main. Udah menikah, ya, aduh. Wani apa lu jaya dapat? Yo, itu. Iya, itu. Walian matur. Walian matur, Déwa. Mawali kita tanya kelawan di belum. Adi, adi mabanding matakon, mai. Nah, engké. Apa dosan tu? Mangkana. Apa ning ulun tan weruh dosan? Itu wani. Aduh, ri kalaning melih. Yan ning mangkana. Apa kejatian kuwi? Udah sakan awang. Apa, apa sing kagak dapat iwa? Apa? Bangun, bangun, margiang keribuan. Sohananing ngemsung. Ula dalem, sohananing gemah. Ida, Ida Betara Déwi Durga. Wénten singsal, tan singsal wong ngalaraken. Yén sing ada pangiwa, sing ada yang méméh di pura, di pura ya ngomong. Méméh di pempatan langkung, di pempatan langkung ya. Ya. Anu sirikan itu akéh parasan. Déwa Donara. Apa itu wis weruh? Ri ketakuané kawisésan. Oh, Déwa Donara. Nawa ada kawisésan tu kaya mangké. Ya mangkané enak. Enak kawisésan tu mana? Iya. Kawisésan. Apa, apa, apa? Alon-alon, mesti pakai alon-alon. Yang di umur. Wah, jak. Wah, jak. Ada tu, ada tu, oh. Tulung, tulung sira nanak. Lan sedaya. Lawan, itulah pada sida menang. Ya! Para sisia sedaya. Lah, tenang kemauan sira. Batari Durga Jati. Wangin tesik kelawan sira lawan ati sida. Pamrejaya sira Déwa Sri Chandra. Apan anda? Nurat mabuh baraya. Sira kalane. Makanya. Sira iya iku anulung sira anak. Sakananing